Mínítear san fhíseán seo an próiseas a bhaineann le hiontráil sonraí na ngrád creidiúnaithe. Dírítear ar ról an cheadaitheora ach go háirithe san fhíseán seo, arb é nó í an príomhoide a bhíonn i gceist leis de ghnáth agus cabhróidh sé leis nó léi an próiseas a thuiscint. Braitheann córas na ngrád creidiúnaithe go hiomlán ar cháilíocht na sonraí a bhailíonn scoileanna agus ar a gcruinneas a bhaineann le taifead na sonraí sin. Ní mór duit d'am a thógáil leis an bpróiseas seo ionas gur léiriú cruinn iad na sonraí a thiomsítear tríd an bpróiseas seo ar na sonraí atá ar na foirmeacha. Rachaidh aon earráidí a dhéanfar ag an gcéim seo i bhfeidhm ar na gráid chreidiúnaithe a gheobhaidh scoláirí. Tá 2 ról úsáideora de dhíth chun marcanna céatadán measta a chur ar aghaidh. Úsáideoir nó úsáideoirí iontrála sonraí. Sé seo cúntóir na hArdteistiméireachta de ghnáth, agus an ceadaitheoir, an príomhoide de ghnáth, ar a bhfuil an físeán seo dírithe. Tá treoracha freisin chun cabhrú leis na húsáideoirí iontrála sonraí do scoláirí na hArdteistiméireachta agus na hArdteistiméireachta Feidhmí ar fáil freisin. Gheobhaidh príomhoidí scoile ríomhphost ina mbeidh sonraí logáil isteach don chóras dá ról mar cheadaitheoir. Ansin, Beidh ar chumas an phríomhoide cuntas nó cuntais a chruthú d'úsáideoir nó úsáideoirí iontrála sonraí ina scoil. Is féidir breis agus úsáideoir iontrála sonraí amháin a shuiteáil ar an gcóras. Tugtar míniú mionsonraithe ar an ról atá ag gach úsáideoir níos faide ar aghaidh sa treoir seo. Má bhíonn fadhbanna ar bith agat maidir le rochtain a fháil ar thairseach na ngrád creidiúnaithe, ba cheart duit teagmháil a dhéanamh leis an deasc chabhracha ar 0 5 7 9 3 2 4 4 6 1. Faoi mar atá léirithe in Treoir do Scoileanna maidir le Marcanna Céatadán Measta a Sholáthar agus Scrúduithe Stáit agus Gráid Creidiúnaithe, Socruithe do Scrúdú na hArdteistiméireachta Feidhmí, 2021, beidh foirmeacha A agus B agus an próiseas ailínithe ábhair curtha i gcrích ag múinteoirí roimh an bpróiseas iontrála sonraí. Beidh foirmeacha OOS 8 agus OOS 9 comhlánaithe ag príomhoidí i dtaca le hábhair taobh amuigh den scoil agus foghlaimeoirí taobh amuigh den scoil nuair is cuí. Is féidir na doiciméid sin a fháil in Treoir do Scoileanna agus do Scoláirí maidir le Feidhmiú Phróiseas na nGrád Creidiúnaithe d'Ábhair Taobh Amuigh den Scoil agus d'Fhoghlaimeoirí Taobh Amuigh den Scoil. Tá maitrís scoile ó Choimisiún na Scrúduithe Stáit curtha ar fáil duit. Sé atá sa mhaitrís ná liosta de na scoláirí atá cláraithe chun an Ardteistiméireacht a dhéanamh i do scoilsa agus a gcuid leibhéal. Ní mór do na scoileanna a chinntiú go bhfuil an t-eolas atá sa mhaitrís cruinn. Déan teagmháil leis an CSS ag entries at examinations ponc ie muna bhfuil. Chun tuilleadh eolais a fháil maidir leis na doiciméid thuas, téigh chuig, An Ardteistiméireacht 2021. Treoir do scoileanna maidir le marcanna céatadán measta a sholáthar. Sé ról an cheadaitheora, a chinntiú go bhfaighidh sé nó sí na doiciméid ábhartha ón úsáideoir nó ó na húsáideoirí iontrála sonraí. A chinntiú go bhfuil an marc céatadán measta do gach scoláire iontráilte i gceart ar an bhfeidhmchlár um shonraí na ngrád creidiúnaithe a iontráil de réir Fhoirm B. A chinntiú go ndearnadh marc céatadán measta a iontráil do gach scoláire agus do gach ábhar a bhfuil foirm OOS 8 ann ina leith. A chinntiú go ndearnadh an marc céatadán measta 0 a iontráil do gach scoláire agus do gach ábhar a bhfuil foirm OOS 9 ann ina leith. Na sonraí a cheadú, a dhiúltú nó a athshocrú de réir mar is cuí. Na sonraí a thaisceadh. Ní mór sonraí do gach scoláire sa scoil, sé sin do gach ábhar, leibhéal agus rang, a ionchur agus a cheadú sular féidir an tacar deiridh sonraí a thaisceadh. Sé an 3ú lá Meitheamh 2021 an spriocdháta don taisceadh sin. Mar cheadaitheoir, ba cheart duit a chinntiú go soláthróidh an t-úsáideoir iontrála nó na húsáideoirí iontrála sonraí na foirmeacha A, B, OOS 8 agus OOS 9 duit lena seiceáil nuair a bheidh na sonraí iontráilte ar an gcóras um shonraí na ngrád creidiúnaithe a iontráil. Mar phríomhoide, is féidir leat rochtain a fháil ar an bhfeidhmchlár trí nasc a sheolfar chugat ar ríomhphost ina mbeidh do shonraí chun logáil isteach. Nuair a chliceálfaidh tú ar an nasc sa ríomhphost, tabharfar chuig an scáileán seo a leanas chun logáil isteach thú. Ansin, cuireann tú isteach do sheoladh ríomhphost agus an pasfhocal sealadach a sholáthraítear sa ríomhphost. Meabhrófar duit do phasfhocal a athrú agus logáil isteach agus an pasfhocal nua a úsáid agat. Má tá fíordheimhniú ilsraithe cumasaithe ar do chuntas, seolfar cód 6 dhigit chuig d'fhón póca agus meabhrófar duit é sin a iontráil ar do scáileán. Nuair a bheidh tú logáilte isteach ar Thairseach na nGrád Creidiúnaithe, beidh liosta de na hábhair agus de na leibhéil go léir do do scoil ar an scáileán baile. Mar cheadaitheoir, tá ar do chumas úsáideoirí iontrála sonraí iomadúla a shuiteáil do do scoil. Chun é sin a dhéanamh, cliceáil ar an táb Úsáideoirí ag barr an scáileáin. Tabharfaidh sé sin chuig an scáileán seo a leanas thú. Agus na boscaí ag bun an leathanach á n-úsáid agat, iontráil sonraí an DEU mar seo a leanas. Ainm. Ba cheart go mbeadh aitheantóir don DEU sa réimse seo agus d'fhéadfadh sé gurb é ainm ceart an DEU a bheadh ann. ID don logáil isteach, ríomhphost. Ba cheart gurb é sin seoladh ríomhphoist an DEU agus sé a bheidh mar ID don logáil isteach ag an DEU. Ról. Sé DEU an t-aon rogha atá anseo. Fón. Teastaíonn sé sin don fhíordheimhniú ilsraithe agus ba cheart gurb í uimhir fóin póca an DEU a bheadh ann san fhormáid 3 5 3 8 7 1 2 3 4 5 6 7. Sé sin go bhfaigheann tú réidh leis an uimhir 0 ag tús na huimhreach. Ba cheart duit cead a fháil ón DEU nó ó na DEUanna sula n-úsáidfidh tú a huimhir, a n-uimhir nó a n-uimhreacha fóin póca. Ríomhphost. Ba cheart gurb é sin seoladh ríomhphoist an DEU. Nuair a dhéantar an seoladh ríomhphoist a iontráil anseo, seoltar sonraí don logáil isteach chuig an DEU. Chun fíordheimhniú ilsraithe a chumasú, ba cheart duit tic a chur sa bhosca MFA agus ansin cliceáil ar Cuir leis. Tá sé éigeantach MFA a chumasú mar go mbeidh an córas níos sláine dá bharr. Ní mór na huimhreacha fóin a iontráil agus a réimír idirnáisiúnta iomlán leo, mar shampla, 3 5 3, 8 7, 1 2 3, 4 5 6 7. Níor cheart iad a iontráil mar 0 8 7, 1 2 3, 4 5 6 7. Ba cheart a dheimhniú go bhfuil na seoltaí ríomhphoist ceart sula gcuirtear an t-úsáideoir leis an gcóras agus ríomhphost tástála a sheoladh lena dheimhniú go bhfuil an ríomhphost ceart. Bí an-chúramach nuair atá uimhir fóin agus seoladh ríomhphost an DEU á n-iontráil agat. Mura ndéantar iad sin a iontráil i gceart, ní bheidh an DEU ábalta rochtain a fháil ar an gcóras. Nuair a bheidh DEU amháin suiteáilte agat, beidh sé de rogha agat DEUanna breise a shuiteáil. Ar an scáileán baile, mar cheadaitheoir, beidh ar do chumas an céatadán de dhul chun cinn atá á dhéanamh maidir le hionchur marcanna a fheiceáil do na hábhair éagsúla. Chun rochtain a fháil ar rang lena cheadú, ba cheart duit dul chuig an leathanach Marcanna Scoláirí agus an t-ábhar, an leibhéal agus an ID ranga cuí a roghnú. Nuair a bheidh tú cinnte go bhfuil na sonraí ceart, ba cheart duit cliceáil ar Ceadaigh. Níor cheart duit ceadú a dhéanamh ach amháin má tá tú cinnte nach bhfuil aon athruithe eile le déanamh. Ba cheart duit an próiseas sin a chur i gcrích arís do gach ábhar agus do gach leibhéal ceann ar cheann. Má fhaigheann tú amach nach bhfuil na marcanna céatadán measta a iontráladh ceart maidir le rang ar leith, is féidir leat na sonraí a dhiúltú. Cuirfear na marcanna céatadán measta don ábhar agus don leibhéal sin ar ais chuig an DEU chun athbhreithniú a dhéanamh orthu agus iad a chur in eagar de réir mar is cuí. Má fhaigheann tú amach gur sannadh scoláire nó scoláirí don rang mícheart, is féidir leat athshocrú a dhéanamh ar na sonraí. Chun é sin a dhéanamh, ní mór duit na céimeanna seo a leanas a chur i gcrích. Ar an gcéad dul síos, ní mór duit na sonraí a dhiúltú. Ansin, téann tú chuig an leathanach Sannachán Ranga agus déanann tú nascleanúint chuig an ábhar agus chuig an leibhéal cuí agus na roghanna anuas á n-úsáid agat. Roghnaigh Athshocraigh ag bun an scáileáin. Anois beidh an DEU ábalta IDanna ranga a athshannadh don ábhar agus don leibhéal sin. Má dhiúltaíonn tú nó má athshocraíonn tú na sonraí de bharr earráide ar Fhoirm B, OOS 8 nó OOS 9, ba cheart duit an páipéarachas leasaithe nó nua a chur ar aghaidh chuig an DEU chun go mbeidh sé nó sí ábalta an t-eolas ábhartha a iontráil ó chóip den fhoirm nó de na foirmeacha atá iomlán ceart. Nuair a bheidh na sonraí athiontráilte ag an DEU, cuirfear ar ais chugatsa iad lena gceadú. Nuair a bheidh na sonraí do rang ar leith ceadaithe agat, ba cheart duit rogha an pdf a úsáid chun pdf de na sonraí a ghiniúint agus a phriontáil agus a cheangal leis an bhfoirm B, OOS 8 nó OOS 9 cuí. Seachas na cinn atá sínithe agus ceangailte le foirmeacha B, OOS 8 nó OOS 9 agat, ba cheart duit aon asphriontaí pdf a d'úsáid tú chun sonraí a sheiceáil a chur de láimh go slán ag an bpointe sin. Tabhair ar aird. Nuair a bheidh sí ceadaithe, Ní bheidh aon deis eile ar fáil chun leasuithe a dhéanamh ar na marcanna céatadáin don rang sin. Taisceadh deireadh na sonraí. Nuair a bheidh na marcanna céatadáin measta do na hábhair go léir agus do na leibhéil go léir ceadaithe, tabharfar rogha nua dhuit chun go bhféadfaidh tú na sonraí go léir a thaisceadh. Gheobhaidh tú an rogha sin ag bun an leathanach baile. Is ag an gcéim sin nach mór dhuit a chinntiú go bhfuil an tacar iomlán deiridh de na sonraí a cheadaigh tú priontáilte agat sula ndéanfaidh tú iad a thaisceadh. Chun é sin a dhéanamh, ba cheart dhuit dul chuig an táb Stádas Ranga, cliceáil ar gach ábhar agus ar gach leibhéal. Scagadh a dhéanamh de réir gach ranga. An comhad pdf a ghiniúint agus a phriontáil mura bhfuil sin déanta cheana féin agat. Gach comhad pdf a shíniú agus dáta a chur leis. Na comhaid pdf sin a choinneáil in éineacht le foirmeacha A, B, OOS 8 agus OOS 9. Beidh na taifid sin ag teastáil do na próisis a bhaineann leis an achomharc agus leis an dearbhú cáilíochta. Soláthróidh css tuilleadh eolais do scoileanna agus d'ionaid maidir leis an tréimhse ama ar cheart na taifid a choinneáil lena linn. Síniú a chur leis. Nuair a bheidh na sonraí go léir taiscthe agat, ní mór duit an dearbhú ar shíniú a chomhlánú agus é a choinneáil in éineacht leis na doiciméid eile go léir. Tá sé seo ar fáil san aguisín sa treoir scríofa. Dearbhú Cáilíochta. Cinntigh, le do thoil, go mbeidh an páipéarachas go léir coinnithe in áit sábháilte agat. D'fhéadfadh sé go ndéanfar roinnt seiceálacha mar chuid de phróiseas um dhearbhú cáilíochta. Déanfar teagmháil le rogha randamach scoileanna chun cóip den pháipéarachas a bhaineann le rang, ábhar nó scoil go léir a iarraidh i gcomhair seiceála. Deasc Chabhrach agus Tacaíocht Tá Deasc Chabhrach na nGrád Creidiúnaithe ar fáil ó 10 a chlog ar maidin go dtí 5 a chlog um thráthnóna, ó Luan go hAoine, chun cuidiú leat maidir le haon cheisteanna nó aon fhiosruithe a d'fhéadfadh a bheith agat maidir leis an gcóras um shonraí na nGrád Creidiúnaithe a iontráil. Ní mór cuimhniú ag an am céanna nach bhfuil an fhoireann iomlán inár n-oifigí mar go bhfuilimid ag leanúint na dtreoirlínte sláinte go fóill agus ag obair ón mbaile nuair is féidir sin a dhéanamh de bharr shrianta sláinte agus sábháilteachta Covid-19. Go raibh míle maith agaibh.